Seekord sõidame Läti meistrivõistlustele, minuga kaasas. Tere, Sander. Mass Monster, Sander. Ja Kati, alati seksikas. Nitro Kats. Ja siis Timo Palähme. Ja on ka veel Martin. Kaasas veel põhjanaabereid Monster Mamma. Ja seal kaugel buss ees otsas on kuskil on Timo ja Veronika seal valguse käes. Tulge meiega see teekond kaasa ja katsume seega tiba rohkem pääseda võibolla või viitsimist on, sest ega tavaliselt ikkagi kui ise võistled ja asjatud või jamad, siis ei viitsi eriti seda kaamerat näppida, aga noh, anname endast parima ja võibolla Kati viitsib seda filmida ja mõned pillid teha. Tallinnast alusime sõitu ja mingi poole nelja tunni pärast peaks olema kohal. Oodetavasti, ja siis lähme teeme romantikat Riias, näeme. Mis sa selle on silmas pead? Näemast trepiklubis. See on sinu aru saan romantikast. Ja kuidas Sanderil siis nagu see vormi tegemine nädal aega käinud on? No, ma ei viitsigi rehkida. Ma olen juba käega lennud. Tegelikult see aasta enam asja ei saa ja ma ei viitsi teha nii, et mingi poolikult teen. Me soovitsime Sanderil, et söö nii palju kui jaksad, söö. Ja lihtsalt lähed ja lööd massiga, söö oli 10 kilo otsa enda. Ja siis lihtsalt üks kõik peas vormis teise kõrval on, ei ole mingit võimalust. Sa lihtsalt astud nii kui kõredi elevant sipelgatele peale. Aine. Jah, täpselt. Nii et esimene peatus, läheb pugima. Siin Lätis on juhed turvakontrollid, migratsioonikontrollid, politsikontrollid on päris palju on neid. Saime kõik hoiatused, et sõitsime Lätti. Oli nii. Jaa, saime kõik hoiatused, et turvavöidijad peal. Minu oli, aga mul ei nähta, mutta ma ei tea, et just turvavöidus. Istme küllas, aga kohe korjati ära ID-kaardid. Jah, nüüd me ootame sinne, mis meis saab ilmselt läheb vangi, et kogu see võistlus läheb lõpeks. Teile on nüüd majuri jututab poliise, niin mä lähden juoksemaan tonne. Viipi tonne. Senhän tulee kuva, se on maikova kesä, kun tulee. Aa, en tiedä. Vai oliko se niin, että mulla on oma tupa Veronika loma? Snaikkala, poo! Täällä on joudunut hotellia. Hotelli on, musta on Euroopa hotell. Niillä on erinen oma. Tänud jälle HC Simi suurepärasele toetusele. Peab ilusti välja puhkama võistle, et edukalt saaks esineda. Ja väikse registreerimise. Maika vist tuleb oma naise lapsega. Ma ei tea, kus nad üldse on. Ju nad siis jõuavad lõpuks siia. Ja siis kui siin igavaks hakkab minema, siis saab alati siia Euroopa Klub Kasiinosse minna. Ma ei tea, kus külas teed. Ühesõnaga, Sef Värk. Vaatame, varst saame tuppa ja ma saame meid siis õudne põiekas on. Ja see politsei, kes nad kinni pidasid, siis läks nii kaua aega, seal kuskil istumise peal tund aega tegid meie paperid. Mis sa teed, Kati? Teen tšekkinne. Et
kõlisime tuppa sisse ja käisime linna peal jalutamas. Vastik ilm nagu noh, mõnes mõttes siis hea, aga nii tuuline, et siis käisime lihtsalt poes, ostsime seal natukene mingisugust, ma ei tea, mille me ostsime. Sama lebatame siin neljatärin hotellis, hotellituba on sõike täitsa Nitsi hoos umbust on ja vannituba on ka paralik ja et võibolla Päti läheb viimisele mingit sisemine piiraid. Ja korralik vannituba. Parandusojendusega ja puha. Jah, eks istume ja sööme ja ega viitse eriti midagi liigutada pärast oleme vanni ja Kati läheb, et siis ma teen Katis seks pilte endale. Et kes tahab pärast meid näha, siis saab minu eest kirjutada mulle 25 eurot pilte. Jah, ja siis niimoodi siis järgmine pilt tuleb see, kuidas sa ootad neid, kes nende piltide peale jooksevad ja sinust on ainult see skelett on järgi. Sest et sa jäädki neid ootama. Mida ootama? Neid, kes nende piltide peale tuleksid. No, ma saan aru, et kui sa enda naked pildi Facebooki paned, siis Andrus Värnik ikka laiis. Vait. Kaite nii populaarseks saanud kogu aeg mingisugus. Ole vait. Meil on kõik järjest ainult, et Maika on teisel kõrvusel. Jah, Maika läks oma perega läks ülesse kuhugi... Teisele kõrvusele ja kuuldavasti oli ta palju ägedama toa saanud. Jah, noh, pere tuba lasvas seal naisega müttavad, et suure vanniga ja... Mhm. Et vaatame, mis, kas Maika kordab oma tulemust ja kas ma jääb viimaseks ja... Kas Martin on oma kordi parandanud miks sa peaksid viimaseks jääma? Noh, kui näiteks kaks võistlet on ja näiteks, kui me oleme kahekesti kutsunud, siis ma olengi viimane ja vaata. Noh, vahet olen, tahaks nagu natuke vormi varelda, no vaatame nii, et ma arvan, et nüüd ma väärdan teispidi, et ma pingutan üle, et ma ei julge nagu liiga palju nagu keha üles laadida ja nii edasi, et aga noh, vaatame, kui soomikust on nii, kuidas võistlaks on, et ma oskagi isegi ennustada, sest praegu on sõike lihtsalt nagu, ma ei tea, normaalne tunne nii. Eemine nädalavahetus ma selle ajal löökisin ja kõredi sittusin ja peeletsin, nii et kõht oli sõhuke ees, nagu noh, praegu kõht enam ei ole ees, et pigem on juba liiga väike, et peaks tahaks juba rohkem süüa, et ma söön siis. Nii et vaatame. Ja nüüd tuleb apist inimene teha, öeldakse töödegi apist inimesele tegelikult, et arv ajamine apist inimesele. Et noh, kulturismi maailmas ja fitnessi maailmas on see tavaline, et tuleb endale tarvad maha ajada, et lihas paremini näha oleks. Et sõike noh, võibolla tavainimusele sõike noh, kõik ei tundu aga on mis teha. Et ei teagi. On sõike noh, et saa napelat, mis on oli kohe kehaga teel ja mina ise nagu seda et ma ise skeletiga ei taha eriti ajada, nagu, et skelet nagu peab nahka, kui peale seda paned rihm, siis nahk läheb nagu kuidagi nagu eriti ellaks ja siis on see asja tunne põhine täis. Et suuke näe, väike toimin. Ja siis pärast ajame väikega selja puhkestani. Siin hommikusöögi aeg. Teisi sportlasi me ei näe siin, Timo ja Ned käisin kuskil. Ilmselt käisid siin Soome poigadega, tütardega kuskil pidutsemas, magavad hambud laiali. Aga me tulime Kätiga sööma siin ja neljatärn hotellis, et see, siin on see söögivalik muidugi oluliselt suurem. Aga noh, selles mõttes tegime omad järjelused. Pannkooki mina täna ei söö, sööme natukene pigem. Mõõdukalt, mis kätti siin. Jah, ma sõin muna.
Käti laeb ka siin võistlustega, et saaks pildistada ja filmida. Õppis sisse pressima hästi palju, sest ei tea, mille oli järgmine kord süüa saada. Jah, pikalt ei minna, et ma arvan, üles võisin ka pugida nii, kus läheb nii kõrts. Sest täna on palju jooksmist kindlasti seismist, et see väsitab ja siit kõik välja. No, no õnneks seal on poolt kohe kõrval. Jah. Siiski tuli keegi sööma. Mul on söödud juba. Muidugi. Kus läheb? Mul on jalutan niisama, ingel laskat tõhku ja mediteerima lähen tegelt. Tubli sportlane. Kuidas see shape on? Sama, mis see viime nädal. No jah, mis pole veel viies koht. Palju see teemine teis viies? Neljas. See või neljas koht, aga see on kolmas. No mina jookse hästi palju, siis tuleb võibolla teine koht. Tänu kardat. Ma arvan, üles peaksid natukene, paremas võrgus, et Sandi ära võiks. Mis on see? Et oleks kas sõiti paremas võrgus, et Sandi ära võiks. Proovi. Jah, okei. Arvud, mis ei ole. Mina siin tõin siin oma muna, munakollased ka, et jõud lihastesse jõuaks. Saaks natuke ajalisemalt energiat, sest me ei kavatse täna pakat palju pugida. Kõht sees oleks pilepoosides. Ja siis siin natukene röstriire ja kuustu ja sinke vahele ma loodan, et see on võimalt, et okei ja puhas sinke pole väga suvane kandu. Kuud puu mul ei olegi, tahaks sa süüa putrusid ja tahaks sa puuvildi on seal palju ja pannukooke ja igas tähele ja asja on veel. Äkki peaksin karbiga kaasama mängusile, siis pärast sõrm kodus. Eelmine kord ma varastasin pannkooke kaasa. Ma ei tea, see pannkooke oli mulle väga olnud pigem, liitleta neid eeskriga. Katsume see kõrg. Siin olid täiega ägedad pannkookeid, suure. Lähme siis juba, äkki näeme kedagi läheb loomega, võibolla ei näe, siis lähme võistis paika vast. Nii, pumping iron käib. Ja ta laval läheb talle naise püstega praegu. Juba pumpaga. Nad ongi, siis oli naise päeva. Juhinna oli. Там свет ужасный. Там уже все будет. Ну, мои вице-пумпы. Ну, когда сегодня сидел нэнс. Нормально. Мини-бейсит не имею. Я не могу сделать, что бейсит. Мол он 8. 8. Кто-то не понял, палю мехи он. Сулла 4. 4, а не знаю. 4 он 3. Meil oli vähem. Meil on kolm, jah, ainult. Üks võistla veel. Suu number üks. Mida ma kunagi asjad teda? No jah, kas vaatad? Suna vaad lõbus, sul on palju võistla. Pann. Nägu nalju tegis. Kuidas läks? Uno. Numero uno või? Hästi läks, jah? Eemel tuli. Yes, yes, esimene koht. Nüüd on nagu vana staar juba, jah. Savi. Mul jäid. Mul on vett, kui tahad. Sul absoluut. Aga räägi muljeid. Näita emotsiooni. Jaksa näidata. Nii läbi oled, et ei jaksa isegi emotsiooni.
aga ise nagu arvasid ka, et läheb nii hästi või? Ma ei tea, ma ei arvanud midagi. Ma ei näinud teis, mis seal laval oli. Millal siis järgmised võistlused on? See on nii Paprika kas. No jah, kui absoluudi võidad, eks siis pead kõigile välja tegema. Teed jah, mul on lindis. Jah, teeks ikka. Jou, ongi võistlused läbi. Maiko Valtsempion tegi, võttis oma, jälle esikoha. See kohal Martin võitis Sanderit, Sander see kolmanda koha. No, kuna ma tean, et ma saan täpselt samad kohad, mis Sander, siis ma olin ka kolmas. Noh, tegelikult pole otsame paremat. Aga noh, kõigepealt täname meie sponsorid, kes meid magatas, väga ägedas hotellis. Ja tõi meid ka kohale, Patsi Tsim ja Timo Majuri. Winner takes it all. Ei, see on võistuste alati kõige paremat. Võistused kõik on möödas, pingi on möödas, saa syödä korralikult. Tää mitä Veronika? Veronika oli suur kuin pingi peal. Näitä siinä on virpi siellä vastaan. Monster mamma. Monster mamma sai maailman meistriksi. Ja maailman meistriksi, maailman ennätys, joutempees ja rinnat surumises. Nädala takaisin Moskvassa. Niin, että nyt järjyminen on ikäkin kodipillin. Onko seuraava kehonrakennus? Tää on ollut kunnakin kulttuurismiskaa. Mä näin pitkä, ja siis kaasus on kolme kielet. Marko Jeits. Nyt siin eilistamme liidas laeme ennast natukene ja täna ajame siis ka Sanderi ja Martiniga juttu. Maiko oli oma perega, naisega, nüüd läksid hotelli laps kaasas. Nii et, head isu. Sander, Martin, Kati. Mitmelde kohad te saite? Mina sain viimase koha. Nii kui te kõik teisidki. Parikatega midagi ei ole, no teiste on parikid. Nii et Sander, kuidas sul võistlus läks? Kehvasti. Aga no paremat ei olnudki tahtu vaja. Kuna korralikult ideega, siis peab käima viimaseks. Okei, see oli su viimane võistlus see aasta? Muidugi. Ega ei ole mõtet vaja midagi. Koolikult korralikult. Aja rõttu. Järgmised võistlus mõtted? No ma arvan, et sõgid seda, aga võib olla kevadel, aga ma arvan, et sõgid seda. Siis, siis läheb väga. Ja Martin, kuidas on siis Sander võite? Siuke naljakas tunne. Et noh, et massi on nagu nii palju rohkem ja erilist kuivuse vahet ka ei ole. Ma mõtlesin, et kui hakkab... Mina arvan, et see täpselt see laval oligi nagu juba eelmine kord, et noh, et oleks ühtepidi või teispidi, oleks midagi valestunud. Jah. Mis ma oskan öelda? Mis ma oskan öelda? Mina oskan nii palju soovitada, ma ei viitsi hakata mingi teiste treenerite, aga teiselt sa võid kuivam olema ja saama kõik järele nii kui... No see on ikkagi enda teha. Et kas kuuled treenerit või kuulad ka? Jah, lihtsalt on vaja ego üle saada, egastama üle saada, et kiredi ma pean olema nii ja nii palju kaaluma, et parem see kvaliteetne välja tuua või? Seda kindlasti. Seda teed siis treenerit ka vajata palju. Ei, okei. Nii, ja Kati, teie muljed? Sandri, see on provokatsioon. Minu muljed, jah? Nüüd on jälle, noh, see oli siis nii kaua see jokker ja Kati suhe kestis nüüd. Luuserti taha keegi juba. Jah. Võibolla hoopis nii kaua kestis, et ei ole mingit nagu kedagi, kes tagantata innustaks. Aga pettumus on selles suhtes, et mina ei tea, minu mõttes olid nagu laval nii palju parem ja selles võitja suhtes on pettumus. Mina ei tea, mulle ei meeldi absoluutselt seda mehe nagu raam ja kuju ja kuivus. Ma ütlen natuke mingil mõnel võib-olla see poliitika, et sest käed olid võrreldes jokkeriga tal tühjas lihas kinnitus kohal või siis miks see nii oli? Ta ongi, me ütlesin, et on seda lähti kiimuses, kes teisid käib.
natuke õgendasin asju, ei julgenud väga üle õgendada, sest muidu asjad ei masin teispidi kaevi näinud kahe nädala pärast nagu võistud. Siis natukene keeran rohkem pinti peale ja vaatan, mis siis saab, see mul muud ikka teha. Andega ta nii palju ja mina ei saada nüüd vastanud. Nii kui Taivo olete saanud, siis ma olen parem treener kui ise võistleja. Võt, selline see oli, nüüd sööme natuke ja mina pean omsest oma kehapekki veel natuke alla poole viima. Sander läheb nüüd siis massiperioodile. Ja Martinil on ju nädala pärast veel võistlus. On jah? On. Vaatame, mis tuleb, hoiame nädala keha tühjane slaeme alle. Ega sa mingit imetrikka ei tea. Nädalaga tegelikult sa oleks palju muutu, sa pead lihtsalt selle kaalu alla, kui sa lihast ikka ei vaata. Jah.